Jadi, masa gak jadi? Kenal-kenalin Neng sama abang, sama adek. Kenal-kenalin Neng di sono, kan belum dikenalin sama abang. Iya ya. Yuk, jalan yuk. Ah, tapi ya mama Neng bener nemuin orang tua Neng. Main ke rumah gitu ya, ngelancongin Neng baik. Udah berubah kali Mah ya? Ya, deh. Mendingan kata saya mah mendingan jangan dah. Kalau sama dia mah Ya, agak tapi menggah nantinya saya takutnya. Enggak, Udah pegang tuh, pegang tuh, nih, nih, tangannya. Tuh, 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 tuh. Enggak enak. Udah biarin. Adek gua memang gila, dia mah. Anak orang diginiin. Astagfirullahaladzim, ponakan. Enak, beli enak. Hah? Diirit ini. Hah? Lu ngambil di toko semel. Gitu. Jajan di sono. Ntar Ndek yang bayar. Iya. Bener ya. Nah, di toko semel gitu. Suruh Ndek gitu. Sama mainan nenek, Iya, ini banyak ya. Suruh Ndek gitu, suruh Ndek cepetan. Nah, tenang, kata suruh Ndek aja udah sono mah. Coba Mak. Biasa banget ponakan pada kan gongrong lu. Lu mau ngapain nanya-nanya dan dia lu sini? Lu, enggak amat sih. Semenjak itu gua udah balik-balik, balik-balik ke begitu. 2 hari 3 hari udah balik, Iya, balik iya. bentaran bentaran doang. Nanti gua udah ada nyariin empat. Lagi lu awas lu nggak lari-lari lagi lu. Eh, Bak, lu sini. Sini. Lu gak ngikut, gak ngikut, gak. Lu ntar kasih duit temen Dek. Sini, pijitin Dek dulu. Duit dulu. Ya udah pijitin dulu. Ah, aduh. Ah, bener ya. Iya. Tuh, enak. Jangan sekali lagi, Neng. Bang, tinggalin, Jangan ambilin sama dolar, mobilan. dolar mau kurang penuh. Mau motornya kan dituntun. Lah, Neng ngapain ikut cowok begitu? Hah, udah. Udah orang kagak bener dia mah. Tapi saya udah terlanjur cinta bagaimana? Yah, enggak dah, jangan. Jangan. Tauan Neng diseksa dari rumah. Bawa motor dituntun ya. Udah, Yah. Nek. Hah? Udah ya. Dikit lagi. Gemes, Dek. Lain kali jangan mau diajak ngedoer ya. Mendingan abang main. Ya, mau nggak? Bang, Hah? Abang dah main ke rumah. Sono. Aduh, terus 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 enakan. Udah cantik cantik. Bang, minumnya bang. Lah, ini siapa? Saya bininya Bang Bubun. Makasih ya, Teh. Emak baru. Emang abang belum kenal sama saya? Belum. Orang mana? Orang Pabuaran saya. Pabuaran sono Bletan. Iya. Astagfirullahaladzim, itu Bubun udah kawin lagi be, pantasan bini yang satu lagi kagak ada. Nah, gonta ganti be itu bocah. Hah, bener-bener dah pusing gua nih. Mau gua lagi marah-marah baik di rumah lagi bini gua. Fitri ya? Kayak kenal saya. Teh. Ini iya, saya juga kayak kenal. Iya, kita pernah ketemu di mana ya, Teh? Coba saya ingat-ingat ya. Tapi emang saya kenal kayaknya. Teh Cici bukan? Iya. Ya ampun. Kita kapan ya terakhir ketemu ya, Teh? Kayak udah lama banget ya, Teh ya? Mm-mm. Oh. Iya, Teteh ngapain di sini? Tadi saya diajak Bang Doer, katanya mau bikin sama saudaranya. Iya. Saya Teteh? juga ini belum banyak yang kenal kan. Saya bini barunya Bang Bubun. Oh gitu. Iya. Iya, iya. Yaudah deh ya, saya masak dulu. Iya deh, Teh. Ya. Eh, gua ngendon madang ya ntar ya. Ya, sini duitnya. Udah gua kasih sama laki lu. Ya elah. Tar dulu. Ntar dulu, kamu dulu. Ini dia ngomong Ini dulu. Ntar, gampang itu, gampang. Main. Eh, disuruh ambil belanjaan nanti amplop, ntar dia yang bayar. Ya, hah? Ya, ntar nih ambil kemari, dia yang bayar. Ambil lah. Keranjang mana, Bu? Di belakang. Oh iya. Keranjang mana, Teh? Kalian apa di belakang? Oh iya. Ah, ngapain? Suruh belanja, mendek. Berapa? Lagi main loh. Banyak amat. Suruh ngambil. Dia ini yang bayar. Iya, ntar dia yang bayar. Gua suruh ngambil doang, ntar dia kemari. Saya juga mau dah. Ya udah, mumpung. Apa lu ambilin? Iya. Apa nih? Enggak, buat ngopi. Kopinya mana? Bapak balik kemarin bayar, kita mau ngambil. Dek. Banyak banget tuh. Ayo, sana punya yuk. Makanannya. Tunggu di mainan ya. Ya. Apa lagi, Bel? Beras tuh beras, kalian. Ini. Iya, ntar Bunda yang bayar. Masih dulu yuk. Bola ah, ambil bola dulu ah. Boneka. Ini, Iya boneka, awas. ini dulu. Ah, aja. Ih, banyak guys. Celeng, ya? Ada yang bayarin. Ih, tempat itu nih. Aduh, ada sepatu roda. Apa lagi ya? Bang, nih bang, bang, nih bang. Oh, ini sepatu roda ini buat kita main ya? Iya. Yaudah, yuk. Yuk. Biar bapak yang bayar. Mobilan, mobil-mobilan dulu. Mobilan ya, Mama. Ini nggak jadi ah. Tukar sama mobilan. Taruh, bolanya taruh. Ini ya. Iya. Tukar. Mumpung dibayarin, ini kita ambil nih. Sama itu sepatu rodanya dibawa. Buat kita main di rumah. Bapak ini yang bayar. Iya, yuk, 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 yuk. Yuk. Berapa, Teh? Ya, ayo. Juta. Orang bocah? Mana? Nih. Nih, sama itu. Ya, tong. Nih, nih. Tengah dah tuh. Bang, ambil bang, bang, turun bang. Juta setengah. Ya. Udah turun nanti amplop ya. Ya, ampun. Ya, nih amplop Ya, kemarin. ya, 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 ya. Ya, ya, ya. Bawa ini bang, ini bang ya. Gotong lah ini berat bener. Terus gua bawa ini. Punya sepatu roda. Eh, dia mau langsung pulang ah? Pulang. Mau pulang. Ntar, jangan sama doer, sama abang mah, abang apa aja, neng abang beli. Ndek, yang kemarin gue belum kelar. Apa sih? Lo tenang. Salam. Setan dateng. Huh. Lu bagaimana sih, Dek? Muter-muter nyariin. Lah, ngapa? Lah, tadi gue di sini. Muter-muter gua. Lama bener. Ini, gua ngenalin bahan bini gua. Iya. Apa? Ah, iya. Hah? Is. Lah, mengapa? Geser, geser. Bagi duit. Sama ini sama abang. Tuh, dia mau begitu. Yaudah, buat abang ya. Neng nanti abang bagi. Terus pijatin. Sama. Mana ada lu pada? Geser, geser, geser. Pengen ya, Dek. Tapi itu apa? Balik. Bini sama di rumah, gua disabut pakai sapu. Ilah, ilah. Biasa kamu jelek-jelekin yang udah mana kayak diacak-acak sama dia. Aja nih. Enak, Dek. Ya. Sakit, Dek nih. Dek. Dek. Habis lu. Potong nggak ban bini saya? Au. Eh, Yang bener apa mijatin? baik ya? Tuh, katanya tadi baik. Au. Ini sama, ban adik ipar tuh, ya. Ndek Cocok, kalah. cocok nggak, cocok? Cocok Ndek nggak? kalah. Cocok nggak? Ndek kalah. Lu. Ih, kalah. Lu. Ya, tadi ya. Ntar lu liatin. Iya. Ndek kalah. Ntar lu liatin. Astagfirullahaladzim, ini apaan lagi Be? Ini ponakan gua. Harga 1,5 juta. Bayar, Dek. Bayar. Punya sepatu roda, Dek. Sepatu roda, Dek. Tuh, tuh. Kan? Baik banget. Lah, udah. Pakai semua. Dek, bayar, bayar. Udah,